Image PAODAM ming tabiri basangbo yimnam Anuradha Devi nay kono krumjari housing maroiba PAODA Sayi Tranban lagi yang kai mapan pawik manung dalai bang nursing ke COVID-19 precautionary dose kapage drive asidege Chief Minister N Bidena hodokre Regional Patriotism Theatre the Unity of India haiba topita debating competition pauthokre Lami sangna hal pangdabage awaba mayung naribasi distribution system niyam sumdabage ni haina All Manipur Progressive Farmer Association ke President Thoiba Maitei ne phongdokre Hause pausan ne pizari Manipur ki miyam COVID-19 laisat asidage ngaktung na bagidama Manipur lengang na lokalapa section thaurange sarukama oina chei tara ni pandage yang kai mapan phawi manung dalaiba miyusing na lemna COVID-19 precautionary dose kapage drive ngasidage Chief Minister N Bidena mahake secretary te hodokre Numit humbudra mangani chamna sathagadaba lemna COVID-19 precautionary dose kapaga mari lainana ngasidagi India pumbada hodoliba COVID vaccine Amrit Mahasab Jant Abhiyan ge thoram state asage oina hodopage thoram baduda Health Minister Dr. Sapam Ranjan amasong KFNPD Minister L Susindro Sarugyakhe National Health Mission amasong Health and Family Welfare Department anina senduna pangthokiba thoram baduda Chief Minister and Bidena phongdokibadi ngasidagi hodokhiba COVID-19 precautionary dose kapage drive ase Janems Hospital yauna state asage district hospital amadi health center singdaso pangthokani hariba dose ase kapyaraba miyoshinga matapsana kapthokpi haiki Manipur miyam da ina approve of the university siga laina se ko yam line logum si hogiba pandemic sahi ani ge khari handle da maman yam ab miyo bagi kursi miyo lising ani ge batta mang section na hona na ida ka na lying na na sina amuk kari mo once hanagi phase 1 2 da au giba maina mo another trial web ama au tana pensal ko toraga de koi kunamak ka machine ju yam jada ba koi manipuri mayam se ko yam sound effect over Manipur ki Chief Minister and Bidena mahangna ahanba Chief Minister oiba haurakpadagi pangthopa haukiba miyam ge numit matam khara kobina maram oiduna lepluraba matungda nauna amok Chief Minister ge luching makada planning department ke order matung ina district khudingda tha amage ahum subai irai khudinge pangthokadaba miyam ge numit ngase Bisnupur district ke oina so panchayat resource center PRC hall mini secretariat complex Bisnupur pangthokrai District Administration Bisnupur Narsindana pangthokiba miyam ge numit aduda district asage tongan ba municipalities amadi gram panchayat ge lakpa praja singna makoi ge awata apa apampamda amadi atei tawhaning ba thabak sing mari lenaba official singda phongdokpage kudong saba pikiba kaloinana beneficiary kya da source SD card all is pensioned phangan kiba kaloinana enrolled tawage kudong saba supeki Directorate of University and Higher Education Government of Manipur sponsored Tautuna Kaksang Amadi Chanan District Anege Government Amadi Government at the College Singe Mairu Shinge Oiba Inter-District Level Depending Competition Amaka Manipur College Kaksang Sinduna College Asage Multipurpose Holda Ngase Numing Yungba Matungda Pangthokrai Pangthokiba Debate Asage Topping na Resonant Patriotism Threatens the Unity of India Highway Manipur College ke Misha Yumnam Suniti Bala Devi na program host oiduna pangthokiba debating competition ke speaker na college asmake Commerce Department ke head amadi Associate Professor Y Rajuno oike Tharamasi Patriots Day 2022 amadi Independence Day 2022 bo palan tawduna pangthokadaba thoromge sarukamani lagliba jilagi tang 19 da inter district level quiz ama college ge multipurpose hall da pangthokari Pangthokadariba quiz asage thimna National Integration and Patriotism Haibisini Nakalamaram dangasi pangthokiba inter-district level debating competition aduda Manipur College Kaksinge VF 4th semester ge mahiroi thazai langman hanba United College Natham ge VAC 6th semester botany honors ge mahiroi
Hutemp Jupu Anamna Anishuwa Amadi Kamanipur College Kaksange VHC 4th semester के Mahiroi Pinky Sagol Semna Ahum Sabatake Kosai Mamadi Bosen Loba Class 12 Amadi Tenge examination da Kaksang Dege position da Pangla Kraba Amadi Mathematics da 100 mark Pangduna subject topper Oida Kraba Mahiroi Shingbo Ngase Kaksang High School 1984 metric batch na tarapna okre Kaksang High School 1984 metric batch ke president Naure Monan social worker Yambem Saita Luinana Kaksangka High School 1984 metric batch ke vice president secretary amadi atai member singna thorom mapusing oiduna pangthoki ba taramna opage thorom maduda councilor lower class 12 ke exam da art stream da Manipur pumbage om subatara krabi Naurem Jessica science stream da tereso operation phanga kraba Aristo oinam pha amadi mapan suba position da phanga kraba Naurem sovereignty loinana bosemna lower class tenge examination Manipur pumbage mapan suba position phanga krabi mayang labam Sania Amadi Kulumdai suba position phangla krabi Moirang Them Devarani Yauna mathematics subject da 100 mark phangdura subject topper tarakraba singda lengyan pi amati cash award pi tena punang thawaki taramadu da wangangloi kyana mai palakraba mairoi shimbo puning thogat pagal loinana makhoi ge tungi punsidai hanami mi hanba oirang naba wapam kya phangdoki Amaramda Bosemna Loba HSLC examination 2021-22 da Taraturuk Suba position da Yaura Kraba Emmanuel English Academy Yangang Pokpige Mahiroi Atopam Sombras Apopa Atopam Sunil Amadi Apopi Salam Sundari Top Kongnang Makong Yangna School Asige Mai Palakraba Mahiroi Shingbo Harau Taramna Opogaloinana Kudon Pot Piduna Punang Thogat Pagi Thorompang Thokrai Emmanuel bus boarding ke campus da pangtoki matharom baduda Srimati Ningthozam Ongbi Borni landowner EEA Dr. Salam Sundar Secretary EEA Amadi NC Sarisandra Principal High School section na Metunglen Singh Loinana Bikernel Jeljit Tingnam motivational orator na special guest oina sarugyaki Tarongamari Lainana Dr. Salam Sundar Secretary EEA na Hai Kibda Mairoi Shingna Thawai Haksang Yauna Honarakpana Ngasidi Mai Pakwa School ama oire Hose class 10 tamleba Mairoi Shingda so hadaki sidagi Mathangi exam da amakai hana Mai Pakpa Purangnaba Honase hada phodoke Sahi asigi pangthoke ba high school living certificate examination amadi high secondary school living certificate examination da mark wangna phanglaklaba amadi mai paklaba tongan ba morege mahiroi singbu felicitation cum blessing prayer ge thoramba amore da laiba hill tribal council ge conference hall da pangthokre cookie student organization more blog na sinduna Lijon Trap Ground morege proprietor Saibo Hawkeep TK Mainland Microfinance Enterprise Morigi proprietor Mainland ke Mating Kaloinana Pangtokiba Thorom Aduda JEO Tungapant Shokolon Vaite KSO More Block ke President Sasang Kamar Hill Tribal Council ke President Victor Lungdim Yauna Mori Manungda Leba Tunga Skun Singe Principal Headmaster Amadi Skun ge Oza Sanga Sarugaki Tungda Tharamasaka Mari Lainana High School Living Certificate Examination to Asida Mori Manungda Leba Skun Singe Manungda Top 10 Manung Kiba Amadi Mai Paklaba Mahiru Shinda KSO Mori Bloke Maikai Dege Momentos Yauna Certification Vidunai Kai Kamaki Lomi Singh Hosek Har Fangdabke Awaba Chauna Mayong Nare Awaba Singha Ase distribution system da Niam Chumna Tabak Tabadagini Haina All Manipur Progressive Farmers Association ke President ke Thoiba Maitena ngase Manipur Press Club tapang thopa paumisanga unabada phongdokre Mana Makataraduna Haikibada Thasage Tang Taramatoida Imphal West ke District Agriculture Office da Thokiba Thongdok adu Lomi Singna Harbek Amato Oireba so Panglabati Haiduna Ahinga Haugatuna Laklaga Harbek Amata Pangdavadagini Miyoi lisangani hembana mapamba adu da laklaga department ke baike dage harbek sunatagi chaniga yangkai khaktamak pijagani haibadagi khoisaunaraba miyangna irang adu horakpani irang ase thoknaba kanana selebano haibadu miyamna
loinana khangnaraba ngaktani lomi miyamna thengnariba awabasingka ase kongnabaginamakta kari tawgatage haibadu department amadi mari lainabasingna lomi singdagi suggestion lawpham thoi lomi kharati har supong phangdaba yauri aduga lomi kharana department amadi MLA minister animaktage phangbasu yaudaba nate azigumba kudong sadaba kaya asige wakafam oina department na lomi singa oiba sel ama hangdopiyo haina suphongdarke Amaranda lomi singda matam chana urea har phangalu lomi singda damakta policy semu urea har da politics tawganu lomi da har sinau karba wala singda sinaganu haiba demand tawdana hianglam assembly constituency ge manung chana leba hianglam lai pangalba kaithenda narongi tawdang pauchi ge senior correspondent so oiriba sedo hianglam ex president Ilangbam Bormanina ngarang dage hauduna chatara pasara henbage khongjang ngasai wabagai assembly constituency ge MLA Dr Usam Deven yauna DC Kaksing Somorje Salam Pamadi district agriculture officer sing laktuna wari sanaraba matung condition kharada kuyak pinaduna yanaba purakpadagi chara henbage khongjang handokre Ilangbam Bormani ge chara henbage khongjang handokiba aduga mari lainana lenga ke maikai dage lakhiba Wabagai Assembly Constituency ge MLA Dr Usam Devena Pongdorakpada Thasagi Tang Kuntra Pawigi Manungda Hianglamge Waliba Har Singasi Harbek Chamri Changarom Piraga Hanbage Oina Menes Taungnaba Amadi Matangi Makataba Darkar Oiba Harsing Lokent MLA Agriculture Minister Amadi Chief Minister ga Tanaraga Phangangani Charahenbage Khongjang Handopinaba Haizabani Sarahenbage Khongjang Changsin kiba Ilangbam Bormani na Phongdorpada Lomi Miamna Har Phangdabge Awabake Amayung Nariba Asigi Kalaga Lomi Singda Har Phanganaba Charahenbage Khongjang Ase Ngarangdage Hauzabani Ngasi Lengaki Maike dage MLA Devena Luchinduna Kaksing DC Amadi DAO Yauna Lakbiduna Lamdam Asige Awatpa Har Singh Atubage Oina Menkhanaba Lagliba Tangkuntra Pawge Manungda Piragani Loinana Makataba Harsangsu local MLA Agriculture Minister Amadi Chief Minister ga Tanaraga Fanganaba Honaragane Habigi Tazaba MLA DC SDO DAO na Kuyek Tauduna Yana Cheront Pibadagi Amadi Landam Asige Akang Ahi Miamga Tanaraba Matung Miamge Apama Matung Ina Jara Henbage Khongjang Ase Handopane Haike Patriotic Writers Forum Manipuna Sinduna Nauroi Pump Samungauna Iba Sanathoi Koba Drama Gilarika Ama Hangangda Leiba Marjang Palo Complex da Ngase Pongkre Ngase Githarampa Aduda Sangnareba Aiba Gulam Zat Tongbram Patriotic Writer Forum Manipurgi President Nauroibam Kambaluang AIR Impalge Program Executive Haikrizam Devendra Amadi Hangang Gram Pansaki Pradhan Tongbram Jayantana Mathangsina Athoba Mitunglen Thoramapu Amadi Akhanaba Mitunglen Oina Sarugaki Ngase Pongkiba Drama Lairika Adugi Matagda Sahitya Academy Awardee Sarisanda Thiamna Wangangki Sanginata Academy New Delhi Miang Makada Manipur Dramatic Unit Impalna Putopa Theatre Play Hauba Kunugi Premier So Ngasi Yaskum Police Land Leba Union Asige Auditorium da Utkre Tharampa Aduda DIPRG Hana Director Odamba Amati Film Critics Maggie Chandra Kongbam North East Zone Culture Center Dimapurge Member Sarsada Tiam Amati Manipur Dramatic Unit Impalge President Sorai Samp Keshoramna Mathangsina Subguest Guest of Honor Amadi President Oina Sarugaki Tharong Amadi Lenana Chief Guest Ke Waran Piduna Film Critics Maggie Chandra Kongbamna Pongdo Kibada Manipur ge Theatre ge Wadida MDOSC Sagunaraga Laglaba Amani Matamba Amada Theatre Asina Samaj ge Ohonba Purangnaba Honabada Achoba Thodang Lagduna Lagle Miyoi Bana Ngehaka Awa Potha Bada Natana Samaj ge Asoiba Chumthonaba Dramana Chauna Mateng Pangle Ahalaman Singna Honabiramba MDO ge Pandam Singh Adu Kannaba Makatana Aikoi Kari Taugatage Haibasi Kumna Kanaba Matam Oire Haina Mahna Pudoke Manipurgi Ladiba District Singge Manungda Leiba Gram Pansait Singbo Chakunabage Pandamda Pangthopa Gram Sabage Tarangase Bisnupur District Oinamba Kendragi Manung Channel Leiba Kainau Gram Pansait Oina Pangthokre Kainau Gram Pansait Number City Block Nesinduna
Kainau Thongka Community Hall da pangthokiba ngasige Gram Sabha ge Tharampa aduda Kainau Gram Panchayat ke Pradhan NG Savana Devi Upa Pradhan P Ratan Kumar Retired Teacher H Nazawa amadi Panchayat Secretary Khalend Kangjam PHED Bisnupur Division ge SO A Arun Lonana Award members ng sadugya ke Manipur gi life balancing da amadi athoba kya ge yatafam Lai Kurumba amadi Haigalekata Tamna Nabagidamata Assamge Hozaidagi Numit Taranige Kongsata Manipurda Laktuna Amakoge Office the Ladiba Hozaigi Maitegi Tim Asina Matang Maru Aiba Laipam Lensing Kurumbagi Tabak Makachatade Hozaigi Timpa Aduge Kongsata Kudimakta Amako Amadi Amabo Wangi Tauram Singna Taumi Singna Mapung Pana Mateng Pangli Amukogi office tage Kongsan Baho Kiba Nasage Kongsat Asida Amukogi Razant Leishang Temba Amade Amawobagi President Yung Kaibam Kunjaranina Hozagi Timpa Duki Guide Wiki Kangla Moirang Tangzing Amade Tanga Karang the Leba Kuman Popa Apopi Kurum Laba Matung Mongba Hanba Mahabali Ramzi Prabhu Govinda Amade Kongba Takok Mapan the Leba Puruk Shobida Ngarangka Amadi Nahantal Lai Kurungkiba Kaloinana Manipur gi Loktak Partner Chingba Maru Eba Mapam Kaya da Chusatana Manipur gi Toptapa Masak Singdu Henna Kangnaba Honari Bharatiya Janata Yuba Morcha BJYF Manipur gi President Boris Sarmana Hozai gi Timpa Aduda Govinda Yoropada Lengyan P Yan Pituna Taramna Okiba Kaloinana Govinda gi Luka Aduso Pangan Beke Govinda Daga Hozaigi Maitei Tim Asina Manipur gi tonga mafam singda chaliba asida mating pangkhiba kudimak poire lemeron maira paibe apunba Manipur amuko amadi amawobana thagarpa phongdoke makatana Hozaigi Maitei Tim asige khongsata miyamna cooperation PBU Hozaigi Timba asige makatarapa khongsat oina ngasi yairipok poiro khongjelda leiba Kaina Govinda Chatuna Lai Kurumba Kaloinana Androgi Panamp Ningtho Mayhobi Maisungot Mutaba Maphandachu Chatuna Kurungke Masagi Matunda Kangaboke Amemba RC Unity Park Talaiba Maitei Maicho Tariki Maphamda Hekalekatamke Madugi Matunda Kongzomda Chatuna Kongzong War Memorial Complex Talaiba Athoba Singe Yataphamda Kurungke Bakaloinana Kaksang Garden de Suchangdona Yanke Hozaigi Tim Masana Manipur ge Tunganba Art Form Pama Oidiba Sumang Lila Yengning Batage Mayang Impal ge Kumant Mahikonda Skuna Asge Mahiroi Shingna Metric exam da performance Fazana Pikiba Amade Mahiroi Anina position Panglapaka Madilainana Sinliba Sumang Lila Su Yengna Batarang Tauri Masida Skunge Authority na Taramna OP Bagaloinana Corporation PBK Janurad Laiba Unaco Iskun ge Science Block Amadi Maitram the Laiba Unaco Iskun ge Reflectory Hall ngasi Thanga Kendra ge MLA Oibatanatana MSPD Shell ge Chairman chu Oiriba Tongbam Robindro Marang Kendra ge MLA Thongam Santi Unaco Iskun ge Chairman Ningombam Irabanta Amadi Unaco Iskun ge Staff Sange Auraga Handokre ngasi pangtokiba inauguration function aduda Chief guest ke Warren Piraduna Thanga Kendra ge MLA T Robindro na phongdokibada Unaco Iskuna asugumba khongthang ka ama paikalapa ase miyangbe oina de khwaidagi phabane haujak lairiba private higher secondary school singe admission amadi fee structure ase aduke matik wangi mapa mama singna masa singbo matik chaba mi ama oina ba honabata awaba kya mayuk narabasu macha singbo mamancha wangle khanglaba private school singda thanare Adubu ngasidi Unaco Iskuna yamna affordable oiba fee structure da higher secondary science block hangdopa asina mama mapa singda awaba kharadu oiba sukolagane phongdoke ngasigi inauguration function ga mari lainana Unaco construction unit ke tonga ba staff singda makoina tawriba performance sing adubu sakangba oina best performance ke award sukrisina ke Manipur lengang namatampa amada state animal state ki lay amadi state usek oina lauthokraba lamdam asige tanglaba lanto oiribesingi manungda state asige asiga sa amadi state lay de kanana bane haiduna
chahi ki oina festival amadi chansuari samduna honari adubu state ki use ko oidiba nongent kanana bagi damakta hojik pauba khongthang amata paikhat bagi mami udri maramasina state ki use ase Kanduna Thamnana Bagidamata Wildlife Sanctuary Park Sabagloinana State Festival Pangtung Nabasin Bio Haidangasi Manipur Press Club ta Wildlife and Environment Protection Organization Manipur Amadi Razai Kulent Village Singai Anina Sinduna Pangtopa Paugimi Pamda Razai Village Authority Gi Chairman Oibata Natana Organization Sing Asigisu Member Oidiba Ismail HS na Pungdokre Paugi mi pamba aduda mana makataraduna haikibada makoi ke khul aseda nongenta haidiba usega asi pangata hatuna chanarami adubo haukiba chahi lisingani taramanga da nongin asi startup ba ne haiba khanglakpadagi mafam aduda uchega asibo heka hatuna chaba mioida final ina lupalising tara thianduna lagli Housing khul asida nongin de uchek maseng chamri rong khaktamak oba phangli makhoi singa asibu kanana bagidamata lenga kamadi mari leinaba dipamina ming sangviduna mathau taba tabak sing paikhapi haina phangdokhi Gotabaya Rajapaksa Sri Lanka ge president Fam Thadokle haina lautolaba matungda Supreme Court na mahake manaunipa ani boleba ka du thadokduna chatpa yararoi haina order thokre Makoi adudi Hanagi Prime Minister Mahinda Rajapaksa amasong Hanagi Finance Minister Basil Rajapaksa ne Gotabaya di Hanana Lewak adu thadokna ahamba Maldives ta madudake Singapore yaukre Mahinda Rajapaksa so mahake supporter singna mahake mayamba Gotabaya ge office ta protest tawba lakpa singta attack torubadiki ikuidana phamda dokibane Speaker Mahinda Yappa Abewardana Nana Haikibada Gotabaya legally resign Taukre Prime Minister Anil Wickremesinghe acting president oina wasak lauraba matungda hingsa yauna protest wasang balak sinaba security force ingda power seasonaba haike protesters singna kudum chanduna thamlamba presidential palace government senekre haidi July gi tangkonda anova president ama parliament khangadore President Khanbagi election da vote thadaba lakpa parliamentarian singda full protection pigne haina acting president pangdoke South Gujarat amasung Saurashtra region da ngasi nong yamna kan haithakre taluka tarukta nong subke chang millimeter jani yauki haugiba sayundage Gujarat ge mafam ayamada nong yamna kan churakle haugiba pungkumari da ngasi ayopung taruk phawbada Balsad taluka ge Kaprada da nong chubake chang millimeter chaniga yankhom do yauke haire atai nong yamna kan chukiba mafam singdi chiki millimeter chaniga nifumari Sutrapada millimeter chaniga nipu Gandhibi millimeter chaniga kuntramatoi Dharampur millimeter chaniga taranithoi amasung Napsari taluka millimeter chaniga taramathoi de ngasi ayupung taruk tage pung tara phawbada Talala taluka da millimeter humpu yauna nong chukhi IMD na haikibada South Gujarat amasung Saurashtra region da nong yamna kan chukhigane Hauzik sanabagi pauda Yaisa Football Association na sinduna Yaisa Football Arena kaksangda sathariba Fort Yaisa Football Festival 2022 under 14 years ke ngasi sanakiba match ani ke ahamba ground da FC Lamjauna FC Mantak Upsabu Panchan Taruk Sunya da maithiba pikre ngasigi ani suba match dana Italpa e Waikhongna NT football team bo Panchan Taramathoi amada thoiki Hauzik aroibada maroiba pau amone pizari Sayi Tranbandagi Yankai Mapan Pawik Manungda Laiba Mirsingi COVID-19 precautionary dose kapage drang asidagi Chief Minister and Bidena Hudokre Regional Patriotism Theatre The Unity of India Haiba Topita Debating Competition Palthokre Lami Singna Harpandabagi Awaba Mayung Naribasi Distribution System Name Sumdabagini Haina All Manipur Progressive Farmer Association President Thoiba Maiting Pondo Image Paldam Asigi Matang Sidaloijere Meng Tabiri Basangwa Makana Krumzari